Buen día, chicos. Hoy vamos a hablar sobre el tema el sonido de la letra G. Comenzamos. Sonidos de la letra G. La letra G tiene sonido suave delante de las vocales A, O, U. Ejemplo: gato, goma, gusano. La G tiene un sonido fuerte cuando va delante de las vocales E o I. Ejemplo: gente, colegio, girar. Si tiene que sonar suave delante de la E y la I, debería de llevar una U que no se pronuncia entre la G. Por ejemplo, guerra, hoguera o guisante. Si es el caso anterior, tiene que sonar la letra U. Se le coloca un diéresis. Por ejemplo, cigüeña, vergüenza, pingüino. La letra G siempre suena suave en las sílabas gla, gle, gli, glo o glu. Por ejemplo, glándula, globo, grabado, gri. Te invito a ver el siguiente video. El monosílabo. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. ¡Un mono que habla! Ajá. ¡Wow! ¿Y sabes leer? No. ¡Es muy fácil! ¡Yo te enseñaré! ¡Sí! ¡Ya sé! Te llamaré el monosílabo. ¡Aprendamos a leer! Ajá. Aprender a leer muy divertido va a ser. Con un monosílabo verás que fácil es. Vamos, ya es tiempo de comenzar la lección. Ya, Va a comenzar. ¿Estás listo para aprender una nueva sílaba? Ajá. ¡Muy bien! Hoy vamos a aprender cómo suena la letra G si la unimos con las vocales A, O, U. La letra G sola suena. ¿Puedes repetirlo? Ajá. La G con la A suena ga. La G con la O suena go. Y la G con la U suena gu. Ga como la palabra gato. Go como la palabra goma. Gu como la palabra gusano. Ga, go, gu. ¿Puedes repetirlas? Ajá. Ga, go, gu. ¡Excelente! Ahora que ya sabemos cómo suena la letra G con las vocales A, O y U, vamos a intentar leer estas palabras. ¿Cuál sílaba se forma si unimos la letra P con la vocal E? P. Y si unimos la letra G con la vocal A, ¿cuál sílaba se forma? Ga. ¿Cuál palabra se formó? Pega. Pega. ¿Cómo suena la letra G con la vocal A? Ga. ¿Y cómo suena la letra F con la vocal A? Fa. Y si a la sílaba fa le agregamos la letra S al final, ¿cuál sílaba se forma? Fas. ¡Bien! ¿Cuál palabra se formó? Gafas. Gafas. No dejes de practicar ejemplos con la letra G. Nos vemos en el próximo video, chicos.